Assalamu alaikum. Aijja 31 tarík Me 2025, cónibaror hóborot onora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Arkanor uttore asé dé Rohingya komiunitire Mog bagiye zulum goredde ar jenosaid goredde, yiánolla Mog bagire sáza dibolla Rohingyar afuye ókkole intanecnal komiunitire thóngsu goijjé dé zana giyé. Arkanor Cópru thaunor mazé Mog bagi militeri larái óiye dé héçe militerir dhoóñr dhoóñr hodunore Mog bagiye dóri félaiyé dé zana giyé. Arkanor mazé ehón zóror mousumot hána faní loi manúiccún becá-becí hoctho fadde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenellóre sabskraib goríyore hóbor uore ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor uttore asé dé Rohingya musólman ókkolore Mongdu Busidhongor mazé Mog bagiye zulum gorer ar héndilla jenosaid goredde, yiánolla intanecnalor mazé asé dé Rohingyar afuye 26 faye Mog bagire intanecnal komiunitir maddóm diyore sáza dibolla intanecnal komiunitir hañsé aros goijjé dé zana giyé. Arkanor Cópru thaunot Mog bagi militeri larái soledde héçe Mog bagiye militerir fokkóttu Thaing Sai Uzimu, Dudiya Boucu Muji Gua ar héndilla militerir sodosyo becá-becí gereftar goijjé dé zana giyé. Arkanor mazé Mog bagi militeri laráir karone manúic ókkol ek zagattún arek zagat zaiyóre asóro loiyé dé héçe hána faní loi becá-becí hoctho fadde zana giyé. Héndilla aró maincóttu fottí din lage dé ocút fottor thík moto nofadde, yiánolla manúiccún héndilla gura fuain ókkol biyaram loi mara zadde ó zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenellóre sabskraib goríyore hóbor uore ceyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.